Орто дойдуга хантан да төрүттээн үөскээбитин билбэккэ уот чөкөтөх ат олорбут, биир эргэ эмэ-кэргэ киһи олоҕун олорбут сирин булбут. Манна олох тэрэммит киһи, бу сылдьан сүгэни булан аҕыс түннүктээх айдаан-сайдаан уорат тэриммит. Тоҕус күн устата олорбут үһүс үс күнүгэр таһырдьа тахсан аһыы сылдьан, хаһан даҕаны сиэбэтэх тоҕус сүһүөхтээх тойон от сиэбит. Сиэн бүтэн утуйбут, утуйан туран бэйэтин одууламмыт: «Уо даа, тоҕо эргэ миэрэттэн уларыйдым, бу ат ис ыарыыта буолун тулуйбатах уонна тахсан киирээт ыарыытын тулуйбакка, көтөн баран хаалбыт». Дьиэтигэр кэлбитэ олорбут оронугар оҕо ытыы сытар. Олоҥхо оҕото киһи өр буолуо дуо, сүүрэлии сылдьар кэмэ буолбут, ханана хаҥанар кэмэ буолбут. Ол курдук һыллыр кунуктар ааһаллар. Биирдэ уол үс устатын тухары тугу да санаарбакка, аһаабакка сыппыт. Туох ааттаах дууманы думалыыгын, өйү өйдүүбүн, дууманы думалыыбын, дьэ инньэ, омук дойдуга баран эрэбин. Тугунан барабын уонна ааппын ааттаан күлү диэн оҕото этэ турбут. Ат уола Аталайми бухатыыр буол диэбит иннэтэ ыгар миигин сур, ала булла кутуруктаах айаас атым диэн барынан тириини миинэн баран камньылаан кэбис. Уол иннэтэ эппитин толорон инни диэки айанныы турар. Айаннаан иһэн икки диэкиттэн ыгыллыбыт ыгым таастарыгар киирбит. Көнтөһүн көмүс от силиһэ буол диир уонна бэйэтэ таас буолан көбүллүйэн сытар, көрдөгүнэ сэттэ кыталык кыргыттар сөтүөлүү киирбиттэр. Мин итини уоран ыллахпына, омук дьонноро күлүөхтэрэ дуу дии санаат мөкүлэрэ диэбит кыталык таҥаһын уоран ылбыт. Кыргыттар һууна тараанан тахсыбыттара биирдэрин таҥаһа суох эбит. Көрдүү сатаан баран сэттис кыыстарын үрдүлэригэр үүрүнэн баран хаалбыттар. Аталамии атынан олорон кэннилэриттэн батыһар, иннигэр көрбүтэ город турар, аттынан ааһан истэҕинэ һырыы киһитэ сылайбытыҥ буолуо, айан киһитэ ааһан аһаар, уруоктара бу баар диэбиттэр да маамыкта бараган кэлгийэн кэбиспиттэр. Араҥас сулус кыргыттара да буолларгыт, маамыкталаргыт сытыйан түстүннэр диэттэрин кытта маамыкталар быһа ыстанан хаалбыттар. Уол айаннаан иһэн иннигэр ойуун абааһы баран иһэрин көрөн уонна эккирэтэр. Көрбүтэ били таҥаһын уордарбыт кыыс ытана олорор эбит. Абааһы уолугар кэргэн тахсыам дии санаабатаҕым. Таҥаспын уордараммын сору көрдүөхпүнүй, абатыын диэн ырыалаах буолбут. Тыл-тыллартан киирбэккэлэр Аталамии букатыыр уонна абааһы ойуун охсуһан тураллар. Төһө да буолбат ат уола абааһытын үөттэн өйөннөрбүттэрэ. Талаккын тайаннарбыта уонна кыыһы үктэн иннэтин диэки хаампыттар. Дьиэтигэр кэлэн үйэтин буллааныгар мускураабакка олорбута.